Ya, jangan lupa di-like, comment, dan subscribe, dan dibunyikan juga loncengnya di YouTube Bali Terkini. Terima kasih. Ané maraga suci. Mapan sungsut. Sungsut diatur tuas pun sira. Yang sinukun malah wonten lemah tulis tangan lén. Tak patut tadi baos Purwa Gusti ring jagat lemah tulis punika. Yatu, yatu matangian mangkana. Napi sané makawinan kadi punika? Mapan kano yatu sutanira. Inggih. Sira Brahmana Ulaka. Inggih. Empu Siwa Gana tanana simpan. Oh. Wénten sisian Ida sané pinih sayang Empu Siwa Gana, punapi punika? Anu yatu kang sutanira. Oh, utusan Ida. Wan tian mur yatu mara wonten ing lemah tulis. Aduh, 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 punika. Okan Ida Empu Siwa Gana nadaksara ical ring pasaman lemah tulis. Oh, ilang punika nénten budal. Inggih. Yata angawit suksekel dituasina parana napi kateka tekeng ranak sisya makabeh. Duh, kadi punika pamangkin Ida. Yata makur mitanian. Sira parana napi anglaraken yata gati nikanang pakeman. Ah, ngwéntenan peparuman punika. Anu yata rentek sanjani lemah wonten ing pakeman. Nggih, patut. Lamakane sida yaya teki sirang kebusnang dinuta tegapila. Lamakane lumujug yata mara wonten ing tepeng reka. Nah, kadi punika pinaka dutan Ida Palungguh Gusti Patih, pinaka tepeng wijang jagi lunga mrika durus. Apa makarana? Napi sané makawinan? Mapan Sang Amandung yata gati nikanang Sutan Sira Siwa Ganu. Aduh, punika sané ngamatiang punika Kang Sang Siwa Ganu. Anu alungguh yata mara wonten ing tepeng reges. Maring mangkin ka tepeng reges. Mangaran Nyi Sumamang. Nah, ané madan si Nyi Sumamang. Aduh. Nah, sing ada kena. Nggih, wonten napi kénten sané makawinan. Punika jeg ical punika. Okan Ida Siwa Ganu. Mangkin, inggih. Mangkin ka jagat Semeregejes, napi Semeregejes? Jagane Semerenges. Lo, tepeng reges. Punika ka jagat Sempengenereges. Semprengejes. Mapan mangké utama yata gati nikanang dewasa. Patut. Jani dewasa luung. Diesta nampih ikang sada. Oh, diesta nampih ikang sada. Utama yata dilar mangké. Pinaka tosning satria, wiparayana, lumujug yata mara wonten ing rana, amapang yata gati nikanang. Jani salung pamargi ini. Apa yata kilalaning jesta? Napi pakawinan sané mau kasebut mawasta jesta? Jesta nara tuané pinaka tosning desti. Desti. Aduh. Jesta to sing gadenen sasih ing desti. Aduh, sasih desti, desti. Oh, jesta. Jesta katampih ing dening sada, apa yata kilalaning sada? Sada punika. Sada kinalaning usadi, usadi yata kinalaning balian, balian yata kinalaning tamu. Oh, mangda namenang punika jagat Litatara wénten kaberbahan. Lamakane sida pratingkah ing desti, kekeping dening anu yata mangaran usada, anu yata mangaran usada. Usada, ngubadeng dadi ritatkala jagat kebecek, betul. Makta, makta nimitanya. Nggih. Lamakane sadinane mangkin uga ingulut. Ya, mangkin lunga mriko ka jagat Semeregejes. Sing misi ngantos sing mani bin puang. Ya. Yani dewasa luung. Ya. Wah, pomo, pomo mangkin. Terus. Terus, lumujug yata mara wonten ing Biasa ini. Iya. Ayunaning pariata, ayunaning pariata. Lunga punika mrika ring jagat. Iya, tindak, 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 apa? Nggih, titiang nénten kena. Ya. Adi yo didian je dore di. Yén. Nggih, titiang. Lah, peparek mangkin. Nggih, nggih, nggih. Kan ngerti. Dia cai ngejo. Oh, entok, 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 entok. Mirib ci sing nawang. Nggih. Mirib ci sing taén ningeh kota. Inggih, napi nika? Nyén to I Sumambang? Aduh, i kampung sira punika ipun I Sumambang. Dingeh tiang kén orta. Mula tuané pinaka sisyan ira Walunata dilantuk ning Hyang Widi Kanda. Sisyan Walunata nggih. Ané dumun punika ané. Ya, iya. Sané kasub sakti menguar. Druknian rikalanian sira Walunata, karuat diriang sirang sinuhun Empu Baradah. Nah, rikalané karuat punika Empu Baradah, nggih. Hana yata silih sinunggil yata gati mikanang sisiané. Wénten sisiané, akuéhné wénten siki. Yata mangarani Sumambang. Oh, Sumambang. Natan sumpu ritual sira. Nggih. Karuat denilang sira Hyang Sinuhun. Oh, karuat. Oh, persik anu, persik anu. Yata matangian kari maurip sira, alungguh yata mara ring tepeng reges kaya mangkin. Aduh, mangkin kari ya idup di jagat, di jagat. Reges. Yata juga maka nimitania. Nah, nah. Abdianira, biparayanira, angwalasaken merang ritual sira, mapan pejah sira nabéné kapejah dening sirang Empu Baradah. Jani ya ngwales I Sumambang, ngwales sakit atén ya. Oh, gurun ya mati pidan. Jani ya uli di jagat. Ngwales, kalau ngwales. Jauh apa sih satu? Jauh aja dia. Kéwala. Tos ning sang angambak akan danu. Nggih. Ampi jauh jajan apa? Alo yata ginawé pastika alo yata pinemu. Nah, jelé gaé, jelé nika. Alo yata ginawé jelé mula tepuk. Betul. Nanging Yayan Tuku sida pageh angambak akan gati nikanan darma. Betul. Mungkin jeliun kegodane. Gang yasa, gang goda kita keras. Natan sida obah yata gati nikanang yasa kita sang angalaken gati nikanang darma. Kita nyén yan kula saja raga pageh, mungkin jeliun gegodane. Ada gempa dugasné 5 skala Richter sing goyah. Mewah pengororo yata naga sapisan lho. Hah? Ada? Apa patut? Tapi itu patut kan? Tulis. Melekok cepok nagal bin cepok. Oh, punika mawasta samurani. Semereges. Kenapa mantan bungut itu? Ledunan yang gede anu. Semereges. Mungkin saja ningeh desa Semereges. Bali kemudian. Wos barang Tuhan yang wismane Sumambang. Ah, tongos I Sumambang punika. Tongos sing atian to. Nggih, artine kan di Sumambang, tongos I Sumambang di jagat Semereges. Adi jelek ya. Yan tian bina yata gati nikanang. Lén asan kriap jagat. Patut. Apa yata matangian bina? Apa nek bina? Mapan ana karena suaran asu angarawa. Iya, munyi Mapan iya cicing. Munyi cicing ngaung-ngaung. Suaran dandang watang pada magagala. Nah, yo, Pun. Munyin kedis buah, ya. Dari tadi bilang dong, kan gue ngerti. Muang hana suara ambu miik manis ngalep. Suara ambu miik ngalup manis. Kayak munyi apa? Ambu, ambu. Sombong. Kan. Bo berarti. Mebo. Amu mi ngaluk ada bo. Oh, gitu. Bo. On. Bo on. Gabung bloon. Celok. Ya. Yayan toni megede ya tukang paling ditanya. Menawa sira Ni Sumamang wus siaga angadang rilampah pun sira rakrian kabusuhan kaya mangke. Pada, iya I Sumamang menghadang mlek-mlekang pamargin dane, oh, reh. Dane. Ya. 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 Ni Sumamang tuh kita. Sumamang, Sumamang kita. Engké, kayak nang Bambang, Ben. Yukti paranyan begitu. Maweruh begitu. Nawang jeneng raga, wé. Mapan kana satru prapta mengkene kaneng Wismanta. Eh, tawang, kene musuh, satru, musuh ne. Musuh ne, ane. Bilih, bilih, satru pinih utama prapta mengkene kaneng Wismanta. Musuh ne, ne aeng ne, main. Aeng utama, main. Bina kaya-kaya gitu. Bé, len, len ngajak iba, len ngajak iba, Sumamang. Sak luwirnian. I singa katek-katekeng buaya, i ngulun pinaka sina prapta mengkene kaneng Wismanta. Sing jana len dane Gusti Patih Waluya kadi singa, mai teka ka kandang buaya. Yayan kita pinaka tosning buaya. Ah, yan iba nyeneng tosning buaya. Beda ya to gati di kandang lampah, beda gati di kandang laksana. Oh, beda pejalan, beda pemikiran dia. Leneng pemikiran. Yayan kaya kaya ni singa. Ah, yan singa, len. Matangian prapta mengkene kaneng Wismanta. Oh. Bani main. Apa kerana, apa dasarne? Apa dasarne? Apa makrana main singa? Mapan i singa ningeh orta. Patut. Uling di alas tongos i singa makam. Hah? Patut, nggih. Ada koné di alas né bedelod. Hah? Buron ané luwih mautama. Nggih. I buaya adan. Oh, kénten i buaya adané. Mapan i buaya makeloktah. Patut. Nyén sing nawang ya i buaya. Buaya. Ririk ya i buaya. Wéh, ririk. Kulit ya né teguh. Teguh. Bungut ya linggah. Linggah. Caling linggah. Patut. Anggéna tas kan sepatu. Nak dot masih kena ya i singa. Saja ya ririk i buaya. Aduh. Oh, maka di tanian, kana singa rang marga, prapta mengkene kaneng Wismanta. Tuh, makrana yén i singa dot teka ka umahné. Yé, disubane neked dini lantas. Patut. Dingeh lantas orta. Inggih, patut. Kaluwihan ya i buaya, kautaman ya i buaya. Nggih. Mara bates nyidang nadah ya i katak. Aduh, mémé, ratu. Katak. Pada nyidang nguluh katak. Mungkin dia liya nyidang nadah katak. Iya. Ada mirip ajuta, ada mirip asiu, nyén ngrasang ririk ya i singa. Pas, Kak. Ririk ya i buaya. Ini patut katak uluh duang tali asiu sing, sing, sing ada nak ngotang buaya to luwih. Patut. Seliun-liunné nadah katak sing ada nang orang luwih. Bang sepalana. Anu ya to gati di kandang marga, gati di kandang singa. Singa, marga peti. Prapta mengkene kaneng Wismanta. Ya, teka apa ka umahné singa? Iya, iya, teki pag-pagakna. Eh, bang, man. Sing nyandang liu nadah singa. Eh. Wantes aukud kasumung ada keros buaya. Nah, jeg aukud. Yén saja nyidang nadah singa, sing nyandang alih singa liu. Patut. Nyidang batas nadah singa ukud, jeg kasumung ya buaya. Ya, kalau suba terkenal. Ah, saja. Bang sing lek atié, ngrasang déwék ririk, ngrasang déwék pranyan, amanung gati di kandang wong lari, nyén ngrasang awak pranyan. Matiang nak cenik, sing itu yo, matiang nak cenik. Dadiné nu masih ngangken ibu gedé. Jadi, aduh, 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 aduh. Sumamang. Cia. Oh, siaga kita ajaga-jaga. Wah, ngadang ri lampah silang rakryan Kebo Semar. Jeg sing taunin ko saget jeg ngandang diajeng Gusti Patih. Waruro karu yatu karu panyo. Aduh, jeg mulo jeg aeng mulo wanen. Saget. Ya diastun mengkene yatu gati kanang pemurtian tu. Apa kene nyeneng pemurtian? Apa aja penanten? Oh, Semar pinatul tosing kasinatya mahkota. Nah, tan mundur tapak kata dengan apa? Sing to mundur alih aja tapak sing to mundur. Lah, ati niki tangkah ngeroseng dewek satrio. Patut. Nepukin musuh ae lantas lain. Patut ya singa dija ada kut. Takonin kene dane kan rayo lantas bisa jumah. Kengken siate menang apa kalah? Nah, itu. Jatuang raga kalah, walau melaib kalah selamat ulian lain. Bang sepalana. Bang sepalan. Yen kalah bang sepalan jak mati di dini. Aduh, ne maro sang kasinatrio adane. Hah? Lah, yatno, yatno. Nah, jadi deh. Nah, aduh, Gusti Patih. Tinggal Gusti Patih. Alon-alon Gusti Patih, alon-alon. Wah, mula sakti ya Sumamang. Montot tebek sing kengken. Sing kengken. Menang, sing ajeng kali Gusti Patih. Bobok, bobok, kalau. Iki Sumamang mapag kawisayan lagi. Yo, ne, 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 Sumamang jani bakal merapat mapag jani kawisayan. Tapi nawa kita. Nawa yang gitu. Kaluruh kita, ri Sumamang kawisayan. Oh, nawang jani ragoe. Kawisesan Sumamang. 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 Tadi aku aku. Nggih. Mawisesa silang Sumamang makan lho. Mawisesa ya. Ngaku sakti. Ing ulun wus maulu. Pangkatian kenapa kawisayan? Mapan mawisesa begitu, yato matangiang sida kita mamutin matemahan duga tuwun. Oh, sakali-kali Gusti Patih ngorang ragane wisesa matemahan duga tuwun. Yadiastun mengkene kawisayan. Kayo, kaya warah ing ulun. Ing ulun najan ngono. Yadiastun ing ulun angapasken peak yata wara ring rado. Misadia yaya titi sirah rapriyan pati. Aduh, apet kok kene kok saktiane dewane Gusti Patih kok sing mundur apa? Apen medurga mut. Apet tinggen jen penadene. Gusti sing megiring. Apa semua? Aku, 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 ya. Oh, iya, ora off. Wah, iya, ora off. Iki dipraya Sumamang. Kan mundur apa kawan? Ya. Jantung di mana? Lumayan. Aduh, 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 aduh. Iku. Ayo. Gusti Patih. Aduh, aduh, aduh. Yang, yang. Kéwala. Kéwala wanci kakena. Manak nganika. Apa tetap wanci yang, yang sini. Wiwit ngulung rangkep pepelikan mang. Ngutuli tanah pertiwi, apa? Itu baik muang. Lintang terang kata, watekining surya candra basang. Bakulun. Yan mangkana wanti katenangan atingan. Menawa wateking buta putih kala kali, matan pati perlu kecil yang, yang. Oke, mangéto kelompok sirih. Waduh. Bosong topi nang atingan itu. Apa dek sampai lawan kira yang, yang. Menawa kakak yang pun apa? Menawa anu suwe karya. Wah. Ingat wis sarwa nglawan sirnana kuman. Alah! Yayan Magang. Kelompok siri buntu mamuju sendra wanu. Yan kuning mangkan. Yan aku maring purwaning désa. Hyang Iswara Wasengwara Nugraha. Yan aku maring aku. Hyang Brahma Wasengwara Nugraha. Yan maring pasti maning. Déwa Wasengwara. Kurang percaya. Mangkana cupu maring utaraning désa. Apa? Hyang Wisnu Asung Kertawara Nugraha. Aku masari. Ya. Yan maring madyaning désa. Hyang Siwa Asungwara Nugraha ring sira yang yang. Ya. Wah, tulun batu kebetan. Riwu singanika ada calingking. Mapan sampun prapta makabeh. Wateking buta putih kala kalintang paduka. Iki dipraya iku tu asuci yang yang maring setra. Ya tuni mangkana lah pada sigra-sigra. Sigra, sigra, lumaris. Ingat patur maris gemutu panen setra pepanjang. Sumamang. Ada apa Ida mangkin? Iko! Sampai jumpa di next video Bali Terkini. Bye.